أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, Рамазан айны 11-нчи гюню бугюн. Бираз арив чакъ да бар. Аллагьу Таала аз-кёп буса да янгурлар да берип тура, баракатлы ай. Аллагьу Таала бу айны ичинде оьзю рази болагъан кюйде бизин жагьаннамдан къутгъарар йимик амалланы юрютмеге бизге тавфикъ ва савлукъ берсин, къардашларым. Бу айны ичинде Аллагьу Таала бизге борч этген ораза, шу оразаны оьзюню айны, Рамазан айны ва оразаны борчлары бар, суннатлары бар, карагьатлары бар, эдеплери бар, дагъы этсе яхшы затлары бар, этмей оьзюнден сакъланма тийишли ишлери бар. Шуланы гьакъында бугюн сёйлежекбиз, къардашларым, Аллагь буюрса. Бизин оразабыз ораза деп саналмакъ учун, къардашларым, эки рукнусу бардыр. Эки борч заты бардыр оьзюню юрютмеге тарыкълы. Шуланы билмеге тарыкъбыз, къардашларым. Биринчиси, ораза тутмакъгъа ният этмек. Муна шу ораза тутмакъгъа ният этмей туруп, гиши оразасы болмай. Сав гюн ашамай турса да, оразасы болмай, ораза тутмагъа деп ният этмей туруп. Ниятлар да тюрлю-тюрлю бола. Ният этеген заманда да, къардашларым, оьзю шу Рамазан айны борч оразасын тутаман деп ният этмеге герек. Мисал учун, гьали адам диетагъа олтургъанман, азма сюемен, семирип къалгъанман деп ашамай турса, шогъар савап боламы? 1 грамм савап о адамгъа болмай. Бу ишде буса биз ният этмеге тарыкъбыз, къардашларым, Аллагь салгъан борч. Аллагь уьстюме, бойнума салгъан мени ораза тутмакъны борч этген йылда бир керен, шо борчну кюте туруп тутаман деген ниятым болмагъа тарыкъ шу йылны Рамазан айны борч оразасын деп. Муна шу биринчи затдыр. Ният этмек бир. Экинчиси де, оразанг ораза болмакъ учун сени, الإمساك عن المفطرات من الفجر إلى الغروب. Экинчи борчу да, оразанг ораза саналмакъ учун шу Рамазан айны ичинде сени, биз сакъланмагъа тарыкъбыз оразаны ачагъан затлардан, тангдан уруп, ай, эртен намаз чакъыргъан вакътидан уруп, маркача намаз болгъунчагъа. Биринчиси ният, экинчиси оразаны бузагъан затлардан сакъланмакъ. Муна шу эки де зат булан бизин оразабыз, къардашларым, шариат булан ораза деп санала. Гьали оразагъа ният этеген заманда, къардашларым, ният этмеге тарыкъдыр юрек булан. Юрек оразаны ери. Юрек булан ният этмек борч оразагъа. Тил булан айтып къоймакълыкъ бютюнлюк этмей. Юрегингде къаст этмеге тарыкъсан. Юрекден исходить этме тарыкъ. Юрекден чыкъма тарыкъ, махражы, чыгъагъан ери болма тарыкъ юрек. Шариат борч эте юреги булан оразагъа ният этмек деп айтып. Амма тили булан айтмакъ суннат. Шариат китаплар гёрсете, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислеринден исходить эте туруп, шариат китапланы къайсын ачсакъ да, тили булан айтмакъ да дополнительно суннат бола, айтагъан сёзюнг де, юрегингни къастынг да бир-бирине къыйышсын деп айтып. Дагъы тек авзу булан айтмай туруп да, оьзю юреги булан ният этип къойса, тангалагъа къаст этип, оьзю ният салса, мен тангала Рамазан айны борч оразасын тутаман деп ният этдим деп юрегине къаст тутса, тангалагъа, шо да оразасы саналажакъ ва нияты да болажакъ, къардашларым. Шу ният болма тарыкъ оразабыз саналмакъ учун гече. Гече деп санала маркача намаздан уруп, эртен намаз чакъыргъынчагъа арада. Шу заманда, сюйген заманда шу ниятны этмеге бизин ихтиярыбыз бола. Мисал учун, маркача намаз чакъырды, оразангны ачдынг, ораза ачып битген заманда тангаласына ният этесен. Яда буса яссы намаздан сонг этесен, яда буса мунда жамаат булан жыйылгъан ерде этесен ниятны, яда буса эртен шагьардан тургъанда этесен, амма шагьардан тургъанда, балики, турмай къаламан деген къоркъуву бар буса, уянмай къалырман деп, гечеден окъ ниятны этип къоймаса, эртен намаз чакъыргъандан сонг ният этемен десенг, къардашларым, геч бола. О саялы шу маркачаны да, эртен намазны да арасында сюйген заманда ният этмеге ихтиярынг бар. Ният этгенден сонг ашама ярамай деген зат да ёкъ. Ашама ярамай эртен намаздан уруп. Мисал учун, мен маркача намаздан сонг ният этдим тангалагъа ораза тутмагъа деп, яссы намаздан таравигьлар да къылып гелгенмен, парахат ашайман. Шагьардан туруп да ашайман. Неге тюгюл эсе, мен гече дагъы ашамажакъгъа деп ният этмегенмен чи, тангала ораза тутажакъгъа деп ният этгенмен. Шу ерлерин бираз ният этген сонг ашама яраймы дагъы деп, бираз путать этеген адамлар бола. Шуну да билип къоймагъа тарыкъбыз. «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, ким оьзю гечелетип ният этмесе тангала ораза тутмагъа деп айтып берип, шо адамны оразасы болмас деп айта гьадисге гёре. О саялы шону гёре уьстюнде турайыкъ ниятны. Экинчиси, ниятны борч затлары, биринчиси, гече этилинме тарыкъ ният, шо мен эсгерген вакътини ичинде. Экинчиси де, къардашларым, ат-таъйин, аян этип, айырып айтмакъ ниятны. Борчун, суннатын, Рамазан айныки экенин, мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп къойса, мисал учун, оразасы боламы? Болмай. Неге болмай? Неге тюгюл эсе, айырмады, аян этмеди. Тангала о суннат оразамы, Рамазан айны оразасымы, борч оразамы, яда Шабан аймы, Ражаб аймы, яда акъгюнлени оразасымы, итнигюнню оразасымы, хамис гюнню Аллагь учун деген оразасымы, шуну айырмады. О саялы, къардашларым, гьатта къумукъча ният этилеген заманда да сиз эс этесиздир, гёресиздир, ниятлар да бары да бир йимик болмай. Бир нече тюрлю-тюрлю къайдалары бола. Нече тюрлю болса да ярай ниятлар, юрегингден чыкъса бир, экинчиси, шону ичинде Рамазан айны борч оразасын тутаман деген сёзлер бар буса. А къалгъан затлары Аллагь учун деп айтып айтмакълыгъы ниятны, мисал учун, Аллагь учун деген сёзню къошмакъ, Аллагьгъа деп айтып, ай, бир Аллагь учун тутаман деп айтмакълыкъ, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» деп булай сёзлени айтмакълыкълар, булар суннатланы ичине гиреген ишлерден, къардашларым. Тек формулировканы, тангалагъа этилеген ниятны ичинде мен ният этдим тангала шу йылны борч Рамазан айны оразасын тутмагъа деген сёзлер болма тарыкъ. Муна шу бу йылны деген сёзню къошмакъ да, бу да суннат, къардашларым. Сонг да, къардашларым, ат-такрар. Ниятыбыз гьар гюн гече такрарланма тарыкъ. Бир гюн айны башында ният этип, мен имам Маликни мазгьабына гёре ният этгенмен чи деп айтып берип, бир ният булан къутулмайбыз. Неге тюгюл эсе, бизин Шафии мазгьабгъа гёре, къардашларым, гьар гюнню оразасы гьар айрыча ибадатдыр деп санала. Мисал учун, гьали сав гюн къылагъан намазынга бир ният этип къоймайсан чы. Яда гьар эртен намазынга сен бир керен ният этип, сав оьмюрюнге этип къоймайсан. Гьар намазгъа оьзюню айрыча ният этегенде йимик, бизин Шафии мазгьабда, къардашларым, гьар гече тангаласына оразагъа ният. Гьар гече тангаласына оразагъа ният. Муна шу ниятлар этмекни борч эте бизин шариатыбыз. Шу ният биринчиси эди. Экинчиси, къардашларым, не затдыр? Эсгергенибиз дюр, оразаны ачагъан затлардан сакъланмакъ. Оразабыз болмакъ учун бизин. Олар недир? Гьали санайбыз оразаны ачагъан ва бузагъан затланы. Ал-аклу ва шурбу. Ашамакъ гиши оразаны бузагъан затмы? Дюр. Сув ичмек, кофе ичмек, чай ичмек ва оьнге затланы ичмек адам оразаны бузамы? Буза. Муна шулай затлардан сакъ турмагъа тарыкъсан, бир. Сонг, къардашларым, амма билмей ашап къойду буса, билмей ашап къойду буса, билмей эдинг ораза экенни. Яда буса алдынгда бир стаканман салынгъан сув бар эди, урлап ичип къойдунг, ичип ичинге де гетди. Бир зат да англамадынг, билмединг, артда бир вакъти эсинге тюшюп гетген, ма, ораза экенинги, ма, я мен ашап къойдум чу, яда сув ичип къойдум чу деп айтып, оразаны бёлмес адам. Неге? «فإنما أطعمه الله وسقاه», رواه مسلم. Муслим риваят этген Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисинде эсгериле, айтылына, Аллагьу Таала шолай унутуп ашап къойду буса гиши, шо оразасын узатсын, тамам этсин оразасын, Аллагьу Таала ашатгъандыр о гишини ва ичирме де ичиргендир деп айта. О саялы унутмакъ саялтын, билмей этген саялтын, къардашларым, ораза бузулмажакъ шулай болгъан случайда. Сонг, къардашларым, биринчиси ашамакълыкъ, сув ичмакълыкъ эди дагъы оразаны бузагъан затлардан. Экинчиси, وصول عين إلى الجوف من منفذ مفتوح. Аллагьу Таала къаркъарасына инсанны берген тешиклер бар. Мисал учун, гьар бир гиреген проходлар бар. Бурнунуки йимик, къулакъларыныки йимик, Аллагьу Таала оьнге берген санлардагъы, шондан ичине инсанны. Мисал учун, къулагъынг, сен жувунаман деп жувунасан, яда сув тёгесен, яда буса къулагъым авруду деп муна каплялар тёгесен, Аллагь яратгъан тешикми шу къулагъынг? Дюр. Шондан гирсе, намазынг бузуламы сени? Бир дарман, бир сув, башгъа зат бузула. Оразанг бузуламы? Бузула. Неге? Аллагь яратгъан, оьзюню адатгъа гёре, Аллагь инсанны яратагъан заман яратгъан тешикден къулагъынга сув гире тура. Яда буса дарман гире тура. Бурнунгдан гирсе, шолай зат, каплялар. Мисал учун, адамны бурнусу тыгъылып къала. Яда буса бурнуна лечение этемен деп ичине каплялар тёге. Оразасы бузуламы? Бузула. Неге тюгюл, Аллагь яратгъан бурнусундан, тешигинден табыла, ичине зат гийире турасан. Муна, амма бу гёзлеге гьали каплялар тёге тура адам. Гёзлерине капля тёге тура. Гёзлери авруй, тюрлю-тюрлю аврувлары бола, гёзлер къызарагъан аврувлары бола, шогъар назначениясы бола врачны. Гьали шо гёзлерине капля тёксе, оразасы бузуламы? Бузулмай. Неге тюгюл эсе, мунда тешик ёкъ чу ичине гирип гетеген. Къулакъ йимик, бурну йимик, башгъа санларда йимик. Гьар бир, башгъа тюгюл, шариатда уят ёкъ, къардашларым, адам уллулукъдан клизма этме тюшюп къала, яда буса къатынгиши оьзюню гинекология ягъындан лечение этме тюшюп къала. Эгер де шо авратындан бир зат ичине багъып салынды буса адамны, яда буса ичине гетди буса авратындан, шу затланы биз билме тарыкъбыз, шу гёзюню тюгюл, къулакъны ва бурнуну тешиклеринден гирген заманда ораза бузулагъанда йимик, шу авратындан ичине гетген зат да, къардашларым, адамны оразасын буза. Муна шолай лечениялары бар адамлар, яда буса бир эртен-ахшам бир назначениясы бар адамлар шогъар къаст этмеге тарыкъ. Дагъы яда шагьардан эртен шо дарманланы ичип къоймагъа, яда салмагъа, яда тёкмеге. Мисал учун, бурнуна тёге буса, яда къулакъларына тёге буса, яда буса ораза ачгъан заманда. Эртен, ахшам, ораза тутгъан заманны ичинден къача туруп этмеге тарыкъ шу ишлени. Сонг да оразаны бузагъан затлардандыр, къардашларым, القيء المتعمد فيه. Иш этип адам къусмакъ. Гьали адам ораза тутгъан заманда, хасокъда биринчи гюнлерде башынг айланып къалма бола. Ачгъа къаркъаранг уьйренмеген, обычно ашап уьйренген адамсан, амма бир давлениясы гётериле гишини, нече тюрлю де бола. Биревге бир азгъына затны ашаса да давлениясын гётере. Бирев кёп зат ашаса да, бир обычный адам йимик, бир де билмей къалагъан кюю де бола. Адамны, мисал учун, давлениясы гётерилди, къусма гелди буса адамгъа, сен иш этип къусмайлы, сени къаркъарангдан, организмангдан, оьзюнгден къусуп гетдинг буса сен, шу зат сени оразангны бузмай. Авзунгну чайып къоясан, ичине багъып ютмай, къаст этип къыргъа чыгъарма тарыкъсан, шо къусукъну да къыргъа тюкюрюп, чайып авзунгну да оразангны узатасан. Амма ола къусма геле магъа деп айтып берип, сен, сени гьаракатынг булан къусдунг буса, къусуп къутулайым гьали, ичим муна шу булгъанып тура, ичим авуртуп тура, башым айлана деп айтып берип, бармакъларынгны сугъуп къусасан, яда иш этип оьзюнг сююп, гюченип къусасан, муна шу сени гьаракатынг булан къусдунг буса, оьзю гелип къалмай къусугъунг, шу сени гьаракатынг булан этген къусугъунг шу оразаны бузажакъ. Амма сенден ихтиярсыз гелди буса, о Аллагь берген аврув. Булай къусукъ оразаны бузмажакъ, сенден ихтиярсыз гелген. Сонг да, къардашларым, оразаны бузагъан затлар, ай, жагьиллер болуп, уллу болуп, башгъа тюгюл, الوطء عمدا, иш этип, эр-къатынгиши биле-биле туруп, гюндюз экенин, ораза тутгъан гьали де булан, Рамазан экенин де, бир-бирине ювукълукъ этип къоймакъ да, къардашларым, оразаны бузагъан затлар, кёп уллу каффараты да бар. О саялы жагьил, уллу болуп, шулай затланы сакъ турмагъа тарыкъ. Инсанны Аллагьу Таала бир сувдан ярата. Бар халкъгъа ачыкъ зат о. Лап таза къан деп айта къаркъарасындагъы. Шолай сувун иш этип оьзю инсан бир докторлагъа анализге бермек учун яда башгъа ёл булан чыгъараман деп иш этип, оьзюнден ихтияр булан, оьзюню гючю булан чыгъарды буса, шо шагьват деп айта шо затгъа, мани деп айта огъар арапча, шону иш этип оьзю чыгъарды буса, анализ бермек учун яда башгъа зат учун чыгъарды буса да, шо да оразасын буза гишини. Шулай затлардан да сакъ турмагъа тарыкъ, къардашларым. Шулай анализ бермек учун, мисал учун, адам авруй, югъагъан аврув, агьлюсюне башгъа югъуп къалма бола деп айтып берип, яман аврувлар югъуп къалма бола дей буса, шолай адам да шо ораза тюгюл заманда барып къутулмагъа тарыкъ, яда буса шагьардан бермеге тарыкъ шо анализлерин, яда буса гече бир башгъа къайданы, ёлну тутмагъа тарыкъ, тек билмеге тарыкъ, шо зат оразаны буза, къардашларым. Сонг да къатынгишини намазы къалып къалмакъ. Мисал учун, гьали гюндюз къатынгиши ораза тутуп тура эди, бойдан бузулуп къалды. Намазы къалып къалды, намазы бузулду, дагъы, ай, нас болду. Намазы бузулду, нас болду. Жагьил къатынлар да Аллагьу Таала яратгъан шу организмасын шолай. Шо къатынгишини намазы къалды буса, намазы къалмайгъан состояниеге чыкъды буса, шо гюн, конечно, ону оразасы бузулду. Бир. Экинчиси, шолай состояниядан чыкъмай тура туруп, къатынгиши ораза тутмагъа да ярамай. Оразаны гери урагъан ишлерден. Сонг да, къардашларым, инсан жинли болуп, мисал учун, эртенден ахшам болгъунчагъа адамгъа жин къакъгъан, яда буса жинли болгъан адам гьакъылында тюгюл, оьзюню не айтагъанны, не этегенни билмейген состояниеге тюшюп къалды. Яда буса эсден тайып къалды. Мисал учун, бир затдан йыгъылып, чарлакъдан, бир затдан, шо адамгъа да шариат оразаны шо гюн тутмагъа борч этмей. Неге тюгюл эсе, о адам оьзю не этегенни билмей. Гьакъыл булан амал этмей о адам. Сонг да, къардашларым, оразаны оьзюню шу гьали бузагъан затланы эсгергенде йимик биз, бузагъан затлардан къайры да савабын кем этеген, савабын кёп этеген ишлер бар оразаны. Дагъы оразаны булай гёрюнюшюнде оразасы бар, амма Аллагь ягъында тутгъанына савабы аз этеген, савабындан магьрюм этеген ишлер де бар. Шолай бир-бирлерин эсгерейик, эдеплеринден башлап оразаны. Оразаны эдеплериндендир, суннатларындандыр, къардашларым, не затлар? Оразаны эдеплеринден таъжилул фитри, оразаны тез ачмакъ. Заманы гелген заманда тез ачмакъ. Бу ерде лап да ключевой сёз — заманы гелгенде тез ачмакъ. Муна гьали мисал учун, гьали маркача намаз нечеде бола? Къачан ачыла ораза? Маркача намазда ачыла. Маркача намаз нечеде бола? Сагьат булан болмай чы маркача намаз. Маркача намаз шариат булан бола гюнню къалачы, муна шу къызыл къалачы, гюн батыш якъда батды, яшынды, маркача намаз болду. Гьали биз гьар гюн гюнню батагъан заманын гёрмейбиз чи, гюнню чыгъагъан заманын да гёрмейбиз, ону уьстюнде турмайбыз биз. Шогъар гёре бизин алимлерибиз, Аллагь оьзлеге рагьмат этгир, даражаларын оьр этгир, женнетлерини тёрюнде болгъур алимлерибиз бизин йыллар булан уьстюнде тура туруп, шулай местный жузнамалар къургъан. Мисал учун, Дагъыстанда гюн бир вакъти чыгъа. Онда Россияны къап ортасында башгъа ерде чыгъа, Саудовский Аравияда башгъа ерде чыгъа, Египетде башгъа ерде чыгъа, Иракда башгъа ерде, башгъа заманларда чыгъа. Шогъар гёре, ерли жузнамалагъа гёре, къардашларым, бизге енгиллик болмакъ учун сагьат булан билеген къайдан этген намазланы да, шогъар гёре оразаны тутагъан, оразаны ачагъан вакътилени де. Гьали мисал учун, бизге гьар гюн маркача намаз болдуму экен деп, гюнню къалачы батамы экен деп, огъар наблюдение этмек, уьстюнде турмакъ оразаны ачмакъ учун борч тюгюл. Шолай наблюдениялар этиле туруп, опытлар булан составленный муна шулай жузнамалар бола, сиз билесиз, къардашларым. Шогъар гёре будун багьар да беш де намазны шогъар гёре чакъыра. Гьали сен эшитдинг буса, будун намаз чакъыра туруп, бил, сен оразаны ачмакъ сагъа суннат гелди. Намаз чакъырып битгинчеге де гьатта. Намаз чакъырып битгинчеге де сагъа оразаны ачмагъа ярай. Тез ачсын деп айта. Мекенли, белгили оразаны заманы гелгенни билдинг буса. Амма авлакъ ердесен, сагьатынг да ёкъ, бир зат ерде бусанг, гьали болдуму экен, болмадымы экен деп, ярты-юрту бир къаш къаралмай туруп, бир шекли вакътиде бусанг, шо заманда бир якъын, валлагь, гьали чыгъар, болду, ярайгъан зат тюгюл, къап-къарангы болуп тура чы. Яссы намаз болма аз къалып да деп, бир мекенли оьзюнг юрегинг токъташагъан ерге етишдинг буса, телефонунг ёкъ, сагьатынг ёкъ, сорама адамынг ёкъ, авлакъ ерде бир нечик буса ёлдасан, йыракъ ерге барасан, шо заманда, яда жузнаманы билмейсен, вакътиге къарап да адам, бираз яшавну гёрген адам, гьа, маркача чы гьали болду деп, юреги парахат болгъандан сонг ачмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къарагъыз гьали, гьали биз адамлар булай этип къоягъан къайдалары бола, булай ёллар тутуп къоягъан къайдалары бола. Я, бир яхшылыкъ этген йимик эсине геле оланы. Мен гьали де ачмайман. Маркача намазда чакъыргъан, гьали де ачмайман мен деп токътагъан. Узатаман, узакъ тутгъан чакъы савап кёп болсун деп эсине геле. Тюгюл, олай зат ёкъ, къардашларым. Савап кёп бола, Аллагь сагъа борч этген вакъти чагъы да тутуп, Аллагь сагъа ач деп буйрукъ этген заманда, нечакъы чалт, тез боламысан, бисмилла да салып ачсанг, она шо заманда савап сагъа кёп бола, къардашларым. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Инсанлар, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, яхшылыкъны уьстюнде турар, ай, яхшылыкъ таймас инсанлардан, деп айта. Ай, ораза тутгъанланы айта дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, инсанлардан яхшылыкъ таймас, оьзлер заманы гелген заманда оразаны чалт ача туруп болгъан чакъы заманны ичинде, деп айта. Демек, вакътиси гелди, заманында ачасан оразаны. Вакътиси гелди, заманында ачасан оразаны. Шолай юрютсе, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо инсанлардан яхшылыкъ таймас, деп айта. Масала, къардашларым, шуну как правило тутуп къояйыкъ. Ачагъанда лап да сыйлы зат, лап да алдын зат, лап да зувап кёп болагъан зат оразаны ачагъан заманда: والأفضل أن يفطر على رطب أو تمر. Ачагъан заманда оразаны яда чий, свежий хурмалар булан ачмакъ, ай, чий дегенде свежий хурмалар булан ачмакъ, яда буса къуругъан хурмалар булан ачмакъ. Экиси де бар буса, экиси де бар буса, уьйде, мисал учун, алгъансан, свежий хурмаларынг да бар, и къатгъан, къуругъан хурмаларынг да бар. Къайсы булан ачмакъ сюннет дей бусанг, Озокъда, свежий хурма булан ачмакъ суннат бола оразаны. Биринчи ерде токътагъан хурма булан, свежий хурма булан ачмакъ оразаны. Сувдан да алда. Экинчи ерде токътагъан къуругъан хурма булан ачмакъ, уьчюнчю ерде токътагъан сув булан ачмакъ, эгер де шу хурма ёкъ буса ачмагъа. Амма хурма булан да ачып, арты булан сув булан ичип, авзунгну да чайып, намазгъа оьре турсанг, лап яхшы къайдасы. Гьали бир ерде шолай болуп къаласан. Бардынг, бир-бирде болуп къала. Дагъы сув да ёкъ ачмагъа. Хурмалар да ёкъ ачмагъа. Шу заман не зат алда токътагъан? Этмек бар, мисал учун, татли затлар да бар, тузлу затлар да бар. Бу ерде къайсын алдын тутмагъа тарыкъ десенг, татли затлар алда токътагъан. Сувдан сонг дёртюнчю ерде геле, биринчиси свежий хурма, экинчиси къуругъан хурма, уьчюнчюсю сув, сувдан сонг татли затлар. Мисал учун, гьалива болуп, башгъа зат болуп, шербетлер болуп, муна шулай затлар булан ачмакъ, аччы зат булан организмангны зат этмейли, татли затлар булан ачмакъ оразангны суннат болуп токътай, къардашларым. Шуну да билмеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин эсгере туруп, Абу Давуд, Тирмизи риваят этген, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, كان يفطر قبل أن يصلي على رطبات. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болду деп айта, оразаны ача туруп, намаз къылгъынчагъа, маркача намазны, дагъы янгы жыйылгъан хурмалар булан ача эди деп айта. Свежий жыйылгъан хурмалар булан ача эди деп айта. Шолар болмаса, къуругъан хурмалар булан ача эди деп айта. Шо да болмаса, бир нече керен уртлап, сув булан ача эди деп айта. Бисмиллагьланы да айта туруп, فإنه طهور, шо сув да адамны къаркъарасын тазалайгъан зат деп айта. Муна шулай затлар булан, къардашларым, оразаны заманы гелген заманда тез ачмакъ бир, оразаны ачагъан вакътиси гелген заман тез ачмакъ бир, экинчиси хурма булан, ёкъ буса сув булан ачмакъ. Бу экинчиси, къардашларым. Сонг, дагъы да эдеплеринден, дагъы да зувабын артдырагъан затлардан ораза тутмакъны, къардашларым, والسحور. Эртен огъар биз къумукълар айтабыз, шагьардан ашамакъ деп айтып. Шагьардан. Бугъар бир сагьур, сагьардан деген шулай гелген болгъан буса ярай башындан. Шолай англайман мен ону. Бу шагьардан деген сёз къайдан чыкъгъан экен? Шу арапчадан айтып шулайына гелген буса ярай деп шолай ёрадым мен шону. Сагьур деп айта, къардашларым, сагьур деп, эртен сен тангала ораза тутагъан адам, эртен намаз болгъунча алдын гелди туруп, шагьардан ашайгъан ашынга айта, шо сагьур деп айтып. Сугьур деп айта. Шо вакъти туруп сен шо ашны ашамагъа турмакъгъа айта, сугьур деп айтып. Шулай, къардашларым, эртен шагьардан ашамакъ да суннат. Шу да оразаны зувабын артдырагъан ишлерден. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تسحروا فإن في السحور بركة». Сиз, деп айта, шагьардан туруп, эртен ораза тутмакъ учун ашагъыз, деп айта. «فإن في السحور بركة», гьакъ кюйде эртен шагьардан туруп ораза тутмакъгъа ашамакълыкъны ичинде Аллагьу Таала берекет салгъан, деп айта. Гёресиз чи, къардашларым, гьали бир адам бир касбу булан долана, ишлей, мангалай тери, ай, берекетим ёкъ деп бола, берекет талап эте, нетсе берекет бола экен дей. Муна берекет болагъан асил ишлерден бириси, Рамазан айны ичинде биз юрютме болагъан, савап болагъандан къайры да, савап болагъан яны бир, экинчиси бар. Турдунг эртен, бугюн намаз чакъырмагъа къалгъан 20 минут, яда ярым сагьат алда, яда 15 минут къалгъан. 15 минут ичинде хурма ашап боламысан? Бола. Сув ичип боламысан? Бола. Къалмукъ чай ичип боламысан? Бола. Шорпа ичип де бола. Бир азгъына алда турсанг, арив басып ашап болагъанлар да бола. Бар халкъны организмасы бир йимик тюгюл чю. Аша деп айта сагъа шариат. Эртен тур дей, берекет болажакъ дей. Ожагъынга, орнунга, ишинге, ибадатынга, уланларынга, къызларынга, авлетлеринге. Шо баракат талап этеген адам, баракат сюеген адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзюне инансанг, герти этип шону булан амал этсенг, шо эртен шагьардан ашамакъны ичинде, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, берекет бардыр деп айта. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Гьаким риваят этген оьзюню «Мустадрак» деген китабында, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «واستعينوا بطعام السحر على صيام النهار». Эртен шагьардан ашайгъан ашыгъыз булан, деп айта, гюндюз тутажакъ оразагъызгъа кёмеклешигиз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гёрдюгюз чю, къардашларым. О саялы, къардашларым, ашамагъа къаст этмеге тарыкъ. Эртен шагьардан турмагъа къаст этмеге тарыкъ. Шагьардан не вакътиси, не вакъти гире? Гьали, мисал учун, яссы намаздан сонг 1 сагьат гетди, мен барып уьйде ашагъаным учун шагьардан деп саналамы? Саналмай. Эртен намаз болмагъа 1-2 сагьат къалгъан шагьардан деп саналамы? Санала. Нечик билейим ону гьали мен? Меники гьали шо савапгъа да етишме сюемен мен, магъа шо зувап болдуму экен, болмадымы экен, ва шо зувапгъа, шо берекетде болгъанны сюеген адам маркача намаздан уруп, эртен намаз болгъунчагъа, мисал учун, маркача намаз боламуса, айтайым, 7-де, эртен намаз боламуса сагьат 3-де, шону эки пайлайсан, нечеде бола? Мисал учун, 12-де болуп къалсын, яда буса 11-де болуп къалсын, шо гече ортадан оьтгенден сонг, мисал учун, 12-ден оьтгенден сонг, шагьардан ашады деп санала, шо вакъти турдунг буса. Шо вакъти тургъан заманда сен тагьажжуд къылып да боласан, Аллагьгъа ялбарып дуа этип де боласан, Къуран охуп да боласан, эртен намаз болгъунчагъа шагьардан ашап да боласан, онгъа ишлеринг де юрютюп боласан. Муна шу ишни ичинде сагъа Аллагьу Таала берекет салгъан. Амма бир заты бар, къардашларым. Шо заманда сен, ола, мен шагьардан ашап болмайман деп ойлашамысан, сув ичип боласан чы, бисмилла да салып. Уьч хурма ашап боламысан, шону да эт. Дагъы болмаймысан, шону эт. Биревлер бола, гертиден де болмаймыса ярай да, организмасы оьзюню къабул этмеймисе ярай, шагьарда нече де къарагъанман, ашама болмайман деп, сув ичип боласан. Азгъына сув ич. Шо заманда да шу мурат гьасил болажакъ. Шу Пайхаммар алайгьиссалам айтагъан гьадислеге гёре амал этген болуп токътажакъсан, уьч хурма ашасанг да туруп. Уьч хурмалар ашасагъыз да къоймагъыз деп айтгъан шагьардан ашамакъны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «تسحروا ولو بجرعة ماء», – деп айтгъан. Къарагъыз гьали, шагьардан туруп сиз ашагъыз, ай, шагьардан туругъуз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир сув уртламакъ булан буса да деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча эсгерген. Шончакъы да савап болагъан ишлерден. Амма бир заты бар, къардашларым, шо шагьардан турагъан заманда намазгъа ювукъ, намазгъа ювукъ, намазгъа ювукъ этген чакъы сени савабы дагъы да арта. Мисал учун, гьали намаз чакъырмагъа бир 15-20 минут къалгъынчагъа турасан. Намаз чакъырмагъа, эртен намаз чакъырмагъа 2 сагьат алда ашагъан адамны савабы да, намаз чакъырмагъа ярым сагьат къалгъан заманда ашама башлагъан адамны савабы да бир йимик болмажакъ. Эртен намазгъа ювукъ этген чакъы савабы кёп бола. Неге бола десенг, Аллагь сагъа борч этди эртен намаздан уруп маркачагъа ерли ораза тутмагъа, сен шо расстоянияны къысгъартгъан чакъы борч заманны ичинде сагъа савапны Аллагьу Таала кёп яза. Сонг да, къардашларым, эдеплеринден оразаны: ترك الهجر من الكلام. Адам бир негьакъ, фагьиш сёз деп бола. Негьакъ сёз, артыкъ сёз, артыкъ сёз деп къояйыкъ бир сёз булан айтгъан заманда. Артыкъ сёзден сакъланмакъ гиши. Шо ораза тутгъан заманны ичинде. Гьали адам ораза тутмагъан заманында да гишини сёкме яраймы? Ярамай. Гишини артындан гъыйбат этип сёйлеме яраймы? Ярамай. Ялгъан айтма яраймы? Булай оьзю бир-бирев булан сёйлейгенде ярамай. Шу затлар шо вакътиде де ярамай эди. Оразаны заманында буса, Рамазан айны ичинде буса, дагъыдан да ярамайгъанлыгъы гючге бек гире. Неге тюгюл эсе, ма сен, мисал учун, оьнге заманда да ярамайгъан затны ораза тутгъан, ораза авзунг булан этме башласанг, савабын магьрюм этесен, савабын аз этесен. Муна шулай затлардан сакъланмагъа тарыкъ. وصون النفس عن الشهوات, инсанны бола чы бир кепи гелер йимик, кепи гелер йимик затлардан сакъланма тарыкъ. Кепи гелер йимик зат не затдыр? Оьтюп барагъан тиштайпалагъа къарамакъ йимик, безенген. Мисал учун, ораза тутгъансан, бир Къуранны салып, Къуран булан бир йыбанарны орнуна музыка къошгъансан. Ораза тутгъан авзунг бар. Къаркъарангны сакълагъансан, сындыргъансан, боюнгну бергенсен Аллагьгъа. Рамазан айны ичинде Аллагь борч этген борчну кютемен деп. Шолай къаркъарангны ашатмагъансан, дагъы сувсап этгенсен, янчгъансан къаркъарангны, бу ерде музыка салып, наушниклер де булан музыка тынгласанг, оьтюп барагъан тиштайпаланы бирин де оьтгермей къарасанг, къардашларым, озокъда, гишини олтургъан-тургъан ерде гишини сёксенг, ялгъан сёйлесенг, озокъда, шуну бир де гьадислер булан, Къуран аятлар булан эсгермесек де, гьакъылгъа урушдуруп къарасакъ да, биз билмеге тарыкъбыз, къардашларым, озокъда, биз савабындан, оразабыз болду деп булай формально саналса да, савап ягъы бизге аз болагъанны билмеге тарыкъбыз. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Ким, деп айта, оьзю ялгъан сёзню де, ялгъан антны ва ялгъан булан шу ерде эсгерилген затланы, авзундан чыгъагъан, шариатгъа къыйышмайгъан затланы къоймайлы, шолар булан амал этип, ялгъан сёйлей, ялгъан гьакъны юрюте, ялгъан шагьатлыкъ эте, гишини артындан сёйлей, гишини сёге, тилчилик эте, муна шуланы ким юрютсе деп айта, Аллагьгъа сени къурсагъынгны да ач этип яда сувсап этмекликден не хайыр бар деп айта. Ай, Аллагьу Таала сени сынай деп айтмасагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шариатгъа гёре булай фарманда оразанг болду деп саналса да, къаркъаранг булан да ораза тут деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге уьйрете, бизин бийибиз, элчибиз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам, къаркъарангны да ашамакъдан сакъла, сув ичмекден сакъла, башгъа затлардан сакъла, тилингни, гёзюнгню, къулагъынгны да гьарамны эшитмекден, гьарамны сёйлемекден, гишини артындан сёйлемекден къаркъарангны да сакъла, тилингни де сакъла деп айта. Сонг да, къардашларым, оразаны эдеплеринден: гиши гече киринме борчлу болду буса, эр-къатын ювукълукъ этгенде йимик, яда буса башгъа себепден, къысгъача айтгъан заманда, гишиге гече вакъти киринме борчлу буса, шону эртен оразаны вакътиси гиргинчеге киринип къутулмакъ. Эртен намаз чакъыргъынчагъа киринип къутулмакълыкъ эдеплериндендир. Гьатта къатынгишини намазы къалгъан эди, битди. Токътады. Гелеген затда, ай, намаз башламагъа йимик вакътиси гелип тура, шо къатынгишиге де гьатта эртен намаз болгъунчагъа киринип, дагъы ният да этип киринип, эртен намазны гирме къоймайлы, алдын гелип киринмек суннат бола. Шолай къатынгишиге де гьатта. Хотя ола киринме успевать этмейли, ният этип къойса да, оразасы бола буса да шо гюн. Амма алдын гелди, эртен намазгъа ерли созмайлы шо ишни, таза болдунг, къутулду, киринип къалмакъ къатынгишиге шогъар да суннат бола. Сонг да оразаны заманында, къардашларым, оьзюню бир резкий бир основаниясы ёкъ тура туруп, гьижама этмек де карагьат ишлени ичине гире. Мисал учун, ораза тутгъансан, башынг авруп тура, авруп тура, авруп тура. Ай, шундан бир себеп болмасын экен деп барма яраймы десенг, гьижама этмеге ярай. Амма бу сагьат уллу гьажатынг да ёкъ сени барып ола къан чекдирмеге, гьижамагъа бармагъа, аркъаларынга банкалар салмагъа, нетмеге бу сагьат гьажатынг да ёкъ. Муна шулай заманда, оразаны заманында бармай къалмакъ яхшы. Мекенли узурлу тюгюл буса. Неге? Неге ону шариат бармай къалмакъ яхшы деп айта? Неге, адам всё равно къаркъарасындан къан гете буса, къан чыгъа буса, зат эте буса, бираз къаркъарасы бошай. Адамны къаркъарасы булай да ораза да тутмай, сув да ичмей бошап тура, шулай затлар булан да бошатма деп айта. Аллагь салгъан борчлар булан къой, ону эркин заманда этерсен деп айта. Сонг да, къардашларым, къатынгиши ашны татывун бир чайнап къарап, яда буса татывлап къарамай къоймакъ да артыкъдыр. Амма шолай татывласа, чайнап къараса, татывун, тузу бармы экен, бурчу бармы экен, ашны татлылыгъы етишгенми экен деп айтып берип, эгер де шо татыв ичине гетмеди буса, шону алып къыргъа тюкюрген учун оразасы бузуламы десе, бузулмай. Амма бир къайдада юрютген, мисал учун, бир зат эте, кюрзе эте, эт кюрзе, бир зат эте, халта алпам эте, бир зат эте дегенлей, чуд эте. Къуру шо бир къайдада оьзюню бола чы къатынгишилер юрютген къайда, шолай юрютюп уьйренип къалса, арив боладыр. Авзуна салып татывлагъандан эсе, татывланмай къоймакъ артыкъ. Эгер де биз эргишилер огъар рази болсакъ, тангаласына биз уруша бусакъ, озокъда, олар ону татывлап къаражакъ, сюйсек де, сюймесек де. Сонг да, къардашларым, адам ораза ачагъан заманы эдеплеринден: «Аллагьумма лака сумту», Есим Аллагь. Шулай дуа этмек, ораза ачагъан заманда адам шулай дуа этмек артыкъдыр ва суннатдыр. Есим Аллагь, «Аллагьумма лака сумту», сен учун тутгъанман, Аллагьым, шу оразаны. «Ва ала ризкъика афтарту». Шу сени ризкъынг булан ача тураман, Аллагь, шу оразаны. «Загьаба замау вабталлатил урукъ». Къаркъарамдагъы ачлыкъ, сувсаплыкъ да гетди гьали шу ораза ачмакълыкъ булан. Ва ичимдеги, къаркъарамдагъы тамурлар да бавукъ болду, Аллагьым. «Ва сабатал ажру иншааллагь». Гьали булар гетди буса да, сувсаплыкъ, ачлыкъ къаркъарамдан гетди буса да, савабы, ажрусу къалажакъ, иншааллагь, Аллагь ягъында деп, шулай дуалар булан ва шугъар къошуп дагъы да оьзюнгню. Шу ораза ачагъан заманда, ораза ачмагъа 10 минут къалгъан, 20 минут къалгъан, ярым сагьат къалгъан, ювукъ болуп тура. Шо заманда Аллагьдан лап гьалсыз болуп турагъан заманынгда Аллагьдан тилемек лап яхшыдыр, къардашларым. Мисал учун, аврувгъа, яшынгны авруву бар, кюйсюзлюгюнг бар, гьажгъа барма сюесен, нече йыл къаст этесен, Аллагьым, шу гьажны ёлларын магъа ач дагъы сен. Аллагьым, шу анамдагъы аврувланы тайдыр дагъы, Аллагьым, сен. Шу яшымны сен балагьлар булан сынама дагъы, Аллагьым, деп айтып берип, авлетлеге бакъгъан якъда, шу яшымны мени Къуран охуйгъанлардан, алимлерден эт дагъы, Аллагьым, деп айтып берип, кимни оьзюню бир юрегинде бир тююн болуп турагъан, етишип болмай турагъан муратларын лап шо ораза ачагъан заманда Аллагьдан тилемек артыкъдыр, къардашларым. Сонг да, къардашларым, оразаны вакътилеринде лап сюйкюмлю затлардан, арив гёрюнеген затлардан, суннат болгъан затлардан, эдеплеринден, къардашларым, ораза тутгъан адамны вакътиси гелген заманда ораза ачдырмакъ. Къонакълай чакъырасан, дагъы стол къурасан, тепси къурасан, Аллагь учун деп айтып берип, сонг да шолай столлар къурмагъа, тепсилер къурмагъа онгайынг ёкъ буса да, бир ерде, бир нече ерде сен бара турасан бир ерге, яда буса бир ерде олтургъансан, алып берип сен оьзюнг къуллукъ этип, ёлдашларынга гьали муна хурма булан ачайыкъ гьали деп алдырлыкъ этип, огъар да узатдынг, бугъар да узатдынг, бугъар да узатдынг. Эй, сагъа савап артыкъ кёп болду. Хурмалар ёкъ эди, сув бар эди, сувланы уьлешип бердинг, бир гьаракат этдинг, жагьил яшсан, уллусан дегенлей, атылып туруп къуллукъ этип бердинг ораза тутагъанлагъа, сагъа савап артды, къардаш. Сав гюн тутгъан шо адамгъа болагъан чакъы савап, бирдагъы да шо ерде сагъа шо бир минут ичинде этип айлангъан ишлеринг булан автоматически бирдагъы шончакъы савап къошулду. О тутгъан адамгъа бир де кемимеген гьалда. Оьзюнг де ораза эдинг, о да ораза эдинг, о ораза тутгъан адамны ораза ачдырдынг шо ерде, бирдагъы савап къазандынг. Сонг да, къардашларым, лап сыйлы затлардан бу Рамазан айны ичинде этилген касрату садакъати ва тилаватил Къуран ва мударасатугьу. Садагъаны кёп этмек Рамазан айны ичинде. Лап сыйлы затлардан, суннат затлардан, Къуранны кёп охумакъ Рамазан айны ичинде сыйлы затлардан, Къуранны уьйренмек Рамазан айны ичинде кёп сыйлы затлардан, вал иътикафу фил масжиди, Аллагь учун межитде кёп токътамакъ Рамазан айны ичинде сыйлы затлардан, хасокъда ахырынчы 10 да гюн Рамазан айны. Ан Анас радияллагьу ангьу къал, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Анас айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтылынды дей: къила я Расулаллагь, фа айю садакъати афзал? Я Расулаллагь, садагъаланы къайсы Аллагь ягъында инг де, лап да бек сыйлыдыр деп сорагъан заманда, къала садакъатун фи Рамазан, Рамазан айны ичинде этилинген садагъа лап да бек артыкъ сыйлыдыр деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къардашларым, о саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де Рамазан айны артдагъы 10 гюню къалгъан заманда деп айта, бек-бек байлап, белине тартдырып байлап, къолларына чюйюрюп, бир бола чы, бир къатты, бир мекенли ишге бир токъташып гиришеген адам нечик бола буса, шолай шу ибадатгъа гирише эди деп айта артдагъы 10 гюнню ичинде. Артдагъы 10 гюнню ичинде. Оьзю де агьлюлерине гире эди деп айта, шолай белсендирип ибадатгъа. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатты ел йимик бола эди деп айта Рамазан айны артдагъы 10 гюн къалгъан заманда. Садагъаны шолай, шончакъы да шолай чалт уьлеше болгъан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Муну булан айтма сюемен, къардашларым, гьали шу Рамазан айгъа уьйренип къалып, артдагъы 10 гюнлюкню ичи деп, неге муну именно подчеркивать этип айтылына шариатда? Неге тюгюл десе, 10 гюнню ичинде Аллагьу Таала гечелерини биринде сыйлы Къадир гечени яшыргъандыр, оьзю 1000 айдан Аллагь ягъында сыйлы болгъан бир этилинген амалынг. Ай, шо гюнлени ичинде, шо гечелени ичинде расланып къалсанг, сени савабынг, онда бир уллу затны оьтюп къойгъан адам нечик бола? Уллу миллионлар булан, миллиардлар булан. Шолай саваплагъа етишип къалмакълыкъ бар саялы, Аллагь учун деп ният этген заманда, хасокъда шу артдагъы гюнлеринде садагъаны кёп этмекни арив гёре эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю де арив этип юрютдю деп айта, ва Къуранны да кёп охуй эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьар йыл гелип, гьар йыл гелип, Жабраил малайик Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны къырыйына да Рамазан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам охуй, Жабраил малайик тынглай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам охуй, Жабраил малайик тынглай. Шолай унутуп къалмасын, такрары болсун, Аллагьны аяты гьарпыне ерли, буртугъуна ерли, точкасына ерли етишсин деп айтып берип, Аллагьны да, Пайхаммарны да арасында элчи болгъан Жабраил малайик гелип, дарс алагъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тынглай эди деп айта, гьар гезик Къуран охуйгъанда. Ахырынчы йыл буса, Эки керен гелди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабрайыл малайик тынгламагъа. Шондан сонг Расулуллагь алайгьиссалату вассалам билди деп айта оьзю дюньядан гетмеге ювукъ болгъанын. Бир керен гелип къалмагъан Рамазан айны ичинде, бир керен такрар этдирмеген савлай Къуранны, бирдагъы керен де охутуп тынглатгъан заманда, мекенли токъташдырмакъ учун, шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да дюньядан гетмеге ювукъ болгъанын англады деп айта. Сыйлы къардашларым, Рамазан ай Къуранны айы, Рамазан ай садагъаны айы, Рамазан ай яхшы амалланы, дуаны, ялбарывну айы, оразаны айы. Яшларыгъызны Къуран охутугъуз. Уьстюнде туругъуз, унутуп къалмасын. Мадрасагъа юрюгенлер, билгенлер, жагьил болгъанлар, гиччи яшлар, гьатта алиф-баны охуп тура буса да, муаллим устазында буса да, гьа, не охудунг, не этдинг? Заман гёрсет гьали, эртен вакъти, ахшам вакъти, таравигьден къайтгъанда, гюндюз вакъти, тюш намаздан сонг, не вакъти, бир вакътини гёрсетип, охудунгму Къуранынгны? Гьали оьзюнг билмеймисен де, гёрсет гьали охуйгъан къайдангны. Гьа, тюнегюн бираз яхшы эдинг, бугюн осалсан. Наоборот, яда буса бир-бирде юрегин алып, осал охуймуса да, машаллагь, молодец, не яхшыдыр, гьали гьаракат эт деп айтып берип, гьар кимге бир подход табагъандайым, шо яшланы, къардашларым, шо айны ичинде хасокъда Къуран охуп билегенлени де, билмейгенлени де къуршагъыз шо вакътини ичинде. Шо берекет болар йимик. Шогъар гёре, къардашларым, гетген йыл, билесиз, бир тузу-татыву болмагъандай йимик, шо аврув да чыгъып къалып, биз оьзюбюз де сюйген кюйде болмадыкъ таравигь къылмагъа, байрам этмеге, нетмеге. Альгьамдулиллагь, гьали олай алда йимик бек аврувлар да ёкъ. Болса да гьали де сакъ болугъуз деп айта докторлар. Айтагъанын этип къоймакъ, бола-бола туруп гиши сакъланып къалмакъ яхшы болур, иншааллагь. Аллагьгъа аркъа таяп, Аллагьгъа юрек салып, таваккал этип, шо гетген йылдан берли, къардашларым, шо конкурс этебиз деп айтып берип, яшланы бир вакъти тозма борчлу болдукъ, школалар токътатды, билесиз. Биз, Аллагь буюрса, 2 майда, выходнойларда, къаттыгюн бола шо. Шу Жюнгютей мадрасабызда охуп турагъан яшланы арасында конкурс этежекбиз. Шо конкурсгъа Ималитдин гьажи, Къасымбек гьажидан къалгъан, гюнагьын Аллагь гечсин, гетген йылдан берли берген велосипеди де бар. Биринчи ерни алгъан адамгъа велосипед. Аллагь учун садагъа этген шо улан, Аллагь савлукъ бергир. Ону уьстюне муна бу Абилав гьажидан къалгъан Чергесов Мурат да 20 000 манат акъча берип берди. Дагъы да олар Къуран охуйгъангъа конкурсгъа къошулар эдик дегенлер, Аллагь учун сизин де ихтиярыгъыз бар садагъа этмеге. Тек мадрасагъа юрюп турагъан яшларыгъыз уьстюнде туругъуз. Агьа, 2 майда биринчи ерни алма къаст этигиз деп айтып берип, шунда 2 майда, Аллагь буюрса, конкурсубуз болажакъ Къурангъа багъышлангъан. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Аллагьу Таала шу аслу дуалардан бириси болсун, къардашларыбыз. Эй Аллагьым, сен бизин шу Рамазан айны ичинде жагьаннамны отундан къутгъар. Шу гьар эсигизге тюшген сайын шу дуаны этигиз, къардашларым. Аллагьым, шу Рамазан айны ичинде сен бизин жагьаннамны отундан къутгъар. Аллагьым, сен бизге женнет бер. Жагьаннамдан сакъла. Муна шу дуалар основной дуалар. Аллагьым, сени разилигингни тилейбиз. Сени ачувланмакълыгъынгдан сакъланабыз. Женнетингни тилейбиз, жагьаннамынгдан сакъланабыз, Аллагь, деп, муна шу дуалар авзубуздан таймасын, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь. Сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа.